ini bai bisiktam Tipra Motha party songsaman ingka dokone sarte greta tripolen diman bom hai clean kai of bisiktamo bom hai upgrade ba buskan agoi mankhana bahai Ilana belanya hambai joto sini media tapuk sama namun bisinte sinte ni aro haina haite samalai mani bisinte namun belanya paikle hambai mal aw nor jotona saimano 2021 tini no salono o thayono Tipra Motha puila khanchani mario singui sing koksamani tei aron sini Tipra Motha political ni je demand khayoi singoro tini politically sing aroni simina sing luporono kok follow hoi mani o thaino hai malanta nibas agortala bobagara khora gulibo sing dino thai Sungdon dozo themano tini 2021 simi 2024 ra sini tin baikhe bisiktam yakba filtam sini Tipra Motha asemani sal ang pojo khayo bisas khayo ang wansu gotai siamo Tipra Motha ni simi asemani sal ni ang wansu mo Tipra sini asemani sal tamni bagai sing kabang manukha Tipra hasini political irawo sini kabang malai bumawo 24 ni 12 ungteng 11 ungteng 9 ungteng 4 ungteng 75 years Tagbo sing Bharat ka Amrit Mahotsav ni je India wo je palajak tomani Tipra haste oke sing tabuk tiprasa of Bharat ka Amrit Mahotsav palajak tomano sing tiprasa o son of the soil o jagani sing komori thangkai tamni bagai o komori thana naimano no sini Maharaja Pradip Vikram Manik Bahadur obno taisa gerak he Rominarnan bagai asemani sal omong ka Tipra Motha ni foundation sal ani wansu tangle no joton semano kusum chai thanai rajani bongsoro turuk ke microscopic minority ngi kamai thaman jarawo sini Maharaja Pradip Vikram Manik Bahadur right time of face no oro jotono thansa kaisa baksan rei singoro thansang lai mani sa tamni bagai tini o jinis ma phaikia sing 2021 belaino Tripura kaisa ekdom history tini oro janor nungai sini oro display khaijamni sini LED display no tamni bagai 2021 Tipra thansana Hamzang mani bisingte sing edisio sarkar gothan khaituga within 2 months 2 mas ni bisingo singor sarkar khaimani apuni yaglo 2023 Tipra ni hamkraini bagai Tipra ni chuba sing hene 13 jana MLA manmani tangai tini boizotona singno tini comment khayo Tipra Motha ra sudu MLA MDC EM sanan bai political party khayo Tipra Motha komori thana kya oi opok kurma saw ang tini sanan musung ame borro jefru Tipra Motha kemanai Tipra adinon komor nai Tangai ang tinopok samale no rusbana semano bubagra simino ekmatro sini Tripura hastebo khoroksa leader joto bosoni borono chabai ti duli ti tongo bubagra khoroksa no bos sibi sino ti duli samane bisingte sing tini Tipra osuk jara sing phaiso pais tomong no bubagra tini kering thang kai Tipra ni kepan bi tai kai ya agi bo sawo tak bo sanis ai bo tangnai tang hindi omong jeto kubui basto karon sini Maharaja Pradip Vikram Manik Bahadur sini khoroksa leader abu Tipra bai phang kok sai tong nugui tong abu no doubt haisi abu kuno kip janan kok gerei tini a netrityo no sini Maharaja netrityo sini MLS ro Bidhan Sabha bo phang ke Roman script horno titebolo kalme sunduka te kebangma BJP leaders tongo CPM leaders tongo khorok busuk Tipra ni kok sa tago khorok busuk Tipra ni mante soktani bai kok sa sing nayo singor kebni birandi ang sanani musung jara BJP khaine Tipra CPM khaine Tipra nor ke yongna ni musung ya diba sing Tipra Motha siminda yongna ni musung ka Tipra Motha siminda jekono Tipra jaga azaga thangai na Tipra Motha siminda thangai azaga thangai jekono roman skika nangsi Tipra Motha siminda nini u hari re kama jarol base thangai jaga ar Tipra Motha siminda visit khaine noro visit khaidi bingme no sarkar government tongai tongjate tor tangai sing tongai tongba sing komori tong khai o komor bo jarabo sing jotone sijaya hangangke Tipra ni komor man tai thanglai amai ang sanam musung adi thanchao phaidi ang sanani musung 3 February 5 tarik romong no Tipra BJP MLA CPM MLA rata tong manai norok tini apos yakari phema kai February ni 29 tarik bichung Tipra yok samane amo guarantee tai warranty ang risau